Kapernaum tu mapmaipa Berekuap da amokon ortara Betsaida mutu tupa kunmai nesaladi utenepi. Gume, mokon pirimanai da gapongso tenpung ipu kupmaupa Yesus hermiapu angi dopra mokon deki ben mangudinin Yesus sap sunsap kikiman menben mangue sunjuk ben mangua tenepi. Betsaida mutu kunmai pane amenda taru mokon ortara Yesus ben mau mutupu Tiberias mutu di ban mayanen mokon atara Betsaida mutu bei. Gapongso yana lukuipiop da Yesus di telepe pepra jenkesa bokra karepupa nesala deng weikadi jenjepmai mutu Betsaida mutupu bei. Bei di sunsap amutu kunmai nesalasap upu talen mai adeki di kailkepi. Yesus da Tiberias mutu menben mau. Kapernaum mutu ben mau darepe tenepi di Yesus dirben kop tenen Kapernaum mutu bei. Sun Betsaida mutu nesaladi mokon deki ban mayanen mokon ortara Kapernaum mutu yanmai di Yesus en mayanen Yesus akun maupa epi. Epi di Yesus tep asipetepi, “Nun peterem nade yongi bo? Kanda ware taru di amutu yan mamumdo.” Pepra asipetepi. Asipetepipa Yesus di aneng tep upepu, “Ne kaile, sundi erpeten maner uma de yoda, ada Yesus di nimimen kupman tokesa peldop mawasadi er upu gekep kopetenen men dirian maner ume. Sunda orotik waneng jenkesa bokra weikadi karep masaupa jen mapupa boup masau atep jenkesa tonsap karep kamsertenen dirian maner ume. Ne di pepsene tali yup manto jenkesa tep kangidi ipra doprop koptenen peldona meme. Angipu tenen agumdinin ne da nimi misisa utopunge bodi jenkesa utopungi karepseteni kesa da karepsenepa doprop rumiop da amenda piyo gamkun kam rume. Angipu doprop tepitenen peldon kam rume. Nimi misisa utopunge botep ngida nuna yaladi ertep kangi konum deipue.” Yesus di pepu. Yesus di upepupa sundi asipetepi, “Aladi kun kamenge tenamsu kitsa angipu tenepra peldon kamepe tenep mepiop da ware topel dop tepepa aladi kangi deipseto do.” Pepra asipetepi. Asipetepipa Yesus di, “Gume aladi ukun kamenge teniamseu ngida yukpelton gume, ada erdi wepra deipseu nge botep teka tenen kam rume. Sun kun kam rum ngida angipua.” Pepu Yesus di upepu atep sundi upepi, “Oda ware mambul pel nimimin kupmanto kitsa kunupsek pen pel dopsetompa eptep yadeke di teksisi aladi ange bo wepra deip maseret tenen. Kailkep ketepe di teka tenep ketepe do ware to pel dopsetomdo.” Pepi, “Angi utopu ngida alopu neitamaida aupuseki aladi imdiki yin kitsa ersida manak waneng doko tepupa yipi aupusek ami topu nuna puyapu di nimi cap mo cap men kuamu mutu neitamai embarami taru da. Ala imdiki di yin kitsa ersida manak waneng kare ramupa yerami atip kandano ware kitsa karepsetomdo.” Pepi upepipa Yesus di anesala tep tamupra pepu, “Ne teksisi pepsene, Musa di imdeki jenkesa roti ersida manak waneng teksisi ngida men kariamseue. Ne naibo ala di imdeki roti teksisi ngida kare serure. Apep masena da tali tep gume, deyo da ala er imdeki roti utopu ngida ada yukesa gume. Ada imdeki di tuaimutu yana kuram redi nesala banban jumatep gamkuna di yokesa kare rura de yonge bo erpua. Er da roti kuaneng utopu kururunge bo.” Yesus di pepu. Upepupa sundi Yesus tep, “Atep naye ataru di dibrap oriyan kamre taru yumada kan pepserem roti kuaneng karen kam serume.” Pepi upepipa Yesus di tamupra adomon upu pepu, Roti ko anəŋ gam kuna da yoŋida, ada ane pua. Yokuŋa boton gume. Wara ne salada yuma, ne tep moro neŋedi. Ne kori yakane nuŋ ne salada, a taru di dibra dorian kamre taru yumada, jen piyo men putan kamre. Tonda, ne tep teka tenep neŋi ne sala yumada, dorian kamre taru yumada, me piyo men putan kamre. Dinino, ne di suintep, arup taru pep masena utopu, ne kuni ke sesap, ne noŋ sap. Konum di nerum dinin, tupa tupa teka mente ne nerume. Ware ne salada yuma, ne naibo ala di kare neri ne sala yumada, ne tep teka tenep neŋedi, ne kori yan kam neŋe. Er dipu lem kam sertenen, ne kori yan kam neŋ ne sala yumada, sunda ne soŋ pebra men tam kam ne. A pep masen upu deyoda, imde kidi tuay mutu yasidi, ne doko tep ne uŋebo ala erte neri pelpu don kam ne, tenep sidi yasi. Neda ne kaŋi dipu tene nun kesapu, tene bra kun kam ne tenen men yasi. We bra deip ne uŋebo ukun kamre tene am newada pep kosene. Ada, ne naibo ala di, a ne sala yumada, ne mi tep karen kam ne tene amudi. We bra kari am new ne sala yumada, tenpu peda men waŋap kam nere, tenpu ŋipeda men gumkup ne teŋi dinin. Siria taruda, a ne sala yumada, piyo gam kun kameŋ tenen, sun yuma gam bugra ereip kam ne. Ukup kam ne pep masenada, tali tep men pep sene. Deyoda, ne naibo ala di utene nerure. Ada, ala di ware ne sala do yuma, sundi ala er mi sisadi yepse tue tenen. Ne mi tep teka tenep meŋopda, teksisi piyo gam kun kameŋe tenerure. Gam piyo kun kameŋ tenen, ne Yesus di Siria taru ane sala yumada, gam bugra deip ne di ereip kam ne. Yesus di awek mai ne sala yuma tep pepu. Upepu pa ngida, sun Yahudi yalaneŋ di Yesus tep yukupu pa malikaŋid uprap yupropi di mali pen mai. Yesus di, Neda, imde kidi yauku aneŋ, gam kuna roti deyoŋida ne pua. Pep ka tep sun yukup mai, yukupu pa upen mai, Aŋebo da, Yusuf di deipumi menku rur do, gume, er da aŋebo pua. Er na Sisa cap, er nin Sisa cap da, nun ka ile, atip ŋeda, warek uprap, neda imde kidi tuay mutu yasi pep setu do, tali pen masere. Pepi upen mai pa Yesus di sun tep pepu, yukupre pa malyupu pedan marumada yapsio. Ware neŋ do yuma, ne dobra deip ne uŋebo, ne naibo ala di aneŋ tep Yesus teka tenen kameŋe tenen. Sun dibru men tamup yop da, ne tep teka men tenep ne teŋe. Ala di wiamu ne sala yuma, Siria taru da, ne di gam bugra deip ne di ereip kam ne. Pumon taru, ala er upu lapera muŋebo, nabi Yesaia di se kamu topu, ne tep teka teneŋi neŋ kunuŋe, nabi Yesaia di pepu upuda ake. Ala di ane sala yuma tep, peterem repa kaelkem kameŋe, aupu da akap ka tep, ware ne sala do yuma, ala di er upu perepa gekep meŋedi teka tenebra, er tep kaelkemeŋi ne sala yuma da, Yesus di lyep kam sertenen, ne tep teka tenen kam neŋe. Ala imde kidi doko tepuŋebo, er dipapu ala diramu, yuk ne sala yuma di ala piyo men dirami. Ala di webra deipudi, sun kori doko tepuŋebo, erpu ala dirure. Teksisi pep sene, ne peni upu sap, ne sap tep teka tenep neri ŋebo da, gam kuna deyokesa konum doro rure. Neda tali ŋebo gume, neda roti ko aneŋ gam kuna deyoŋida ne pua, Yesus di pepu. Upepu di aupu ton pepu, sunapu yapu da ala imde kidi doko tepu jen kesa er sida mana ko aneŋ bubra jerami dinin, amenda taru da derami. Dinino, ne pep masenada, imde kidi yau roti ko aneŋ dobra jeri ŋebo da men dep kamre, piyo gam pu kun kamre. Imde kidi yau roti ko aneŋ gam kuna diyoŋida ada ne pua. Ak waneŋ pep masenada dobra jebri ŋebo da, noŋ dep maria peda piyo gam kun kamre. Do monu upude kidi ko aneŋ pep masenada ne noŋ tepa. Ne sala banban yuma lyep nepa, gam kun kameŋ tenen, ne noŋ karep sene. Yesus di pepu. Upepu pangida, sun Yahudi yalaneng di, Yukupu pa peden mai, sun di upen mai. Gume, ange boda, warekubrap ernong karep setupa jeptepi do. Pepra upude kidi peden mai. Peden mai pa Yesus di sun tep pepu. Teksis ipepsene, neda, nimi mi Sisa utopunge bo, ne nongsap, ne yabisap, men jeprum yop da, bolkop tabra gam kuna de yokesa men dobrop tume, fiyo gam men kun kam rume. Di nino, ware nesala do yuma, ne nongsap, ne yabisap, jengi nesala yuma da, fiyo gam kuna de yokesa konum dobrop menge di kununge. Anesala yuma da, Siria taru gam bukra de ipnedi, ereip kamsene. Ange da, ne nong da, kuaneng Sisa utopu kurure, ne yapi da, me Sisa utopu kurure atep, pepsene. Ware nesala do yuma, ne nongsap, ne yabisap, jengi nesala da, nesa dipruduk dongopra, nesap kikiman kununge. Ne di sun diprun itamai, tupa kun kamne. Uda, gam kuna de yonge boda, ala piyo akurure. Nenai ala doko tepneudi, tala enerepa, gam tupa kuni topu. Angi utopu ne kuni kisesap, peseni upusap, doro nung nesala da, nedi tala senepa, nede kipu piyo gam kun kamenge. Yesus di pepu. Adomon upu pepma sena de yo da, ada imde kidi yau kuaneng nete pesenune. Nunapu yapudi ala imde kidi doko tema mukesa ersi mana kuaneng bubra jerami dinin, amenda derami. Dinino, ne pepseni roti dobra jengi nesala da, gam piyo kun kamenge. Ada ne tep teka tenep nengedi, dom yan kam neng nesala da, piyo gam kun kamenge. Yesus di aupu yuma pepu. Yesus di aupu pepu taruda, Kapernaum utu nitamai Yahudi yalanesala, sun ala upu peteremna ati pum nitamai di pepu. Yesus di aupu yuma Kapernaum utu pepu pa, upu gekebra dom barami nesala kankan nitamai di toneng da. Uwo, apep masurupu da, ikin wikupu cadi, ware kobrap teka tenepra dorop tepe do. Pepi, aupu peden mai di malikangi dupra, pangdana utopu kun mai pa, Yesus di tenepua tep, domban mai nesala tep pepu. Apep masen upu tepngida, uwo tenen, malikangi dup manerum do. Nimi mi Sisa utopunge bo, mendi kuram ŋai, ka tamupra imdeki weler berepa, ebrum yop da, ware tenep kamrum do. Ala erlek sambaladi, gam kuna de yokesa karerure. Nimi nongsap, nimi putok kuseriŋida, manbul kesa piyo gume. Ada nong men kupkam rekesa pua. Nedi pepmasen upu yuma da, ala erlek sambaladi perure. Aupu tep, teka tenep mum yop da, gam kuna de yokesa dororume. Aupu da, gam kuna de yo upu kurure, tali upu gume. Gam kuna upu pesen undinin, ne kaile, sun kankan nitamaidi, toneng da, teka mentene nununge. Yesus di pepu. Yesus di aupu pepu pangida, tali tep men pepu. Pumontaru di sun teka mentenera mineng sap. Tonda, poptap kong tenen, nimi upu kai perben kamunge bosap. Yesus di konum kalki amua tep, aupu pepu. Amenda duk dongopra, aupu ton pepu. Sun kankan di, toneng da, teka mentene nununga sadi, arup taruda, aupu pep masenue. Warene salado yuma, nenai bo aladi, Yesus teka tenen kameng tenen. Sun dibrum men tamup yop da, netep teka men tenep netenge, pep masenue. Yesus di awak mai nesala yuma tep pepu. Yesus di upepu pangida, ataru di gonga kepra, ertep dom yakarami nesala kankan bokra, gung weka di ertep tapi di erupu men gekep kope tenen, men dom yakarami. Sun tapra beipa, Yesus di erwepra deyamuneng, sun 12 neng tep asipetepu. Sun dano, sun ton ertabra betepie, tenep manerum di, ne tabra ben kamrum do. Pepra asipetepu. Yesus di upepra asipetepu pa, Simon Petrus di tamupra pepu. Gume, naye, kanpura, nimi bio gam kuna de yo upu talebra peseru matep, ware tonge bo korit betepe do. Nun kalkep mubudi, kantep konum teka teneken ube, aladi doko tepseupa. Ɗum sisi kunaŋe boda, kanten pua, yukŋe bo gume.” Pepu, upepu pa Yesus di pepu, “Nedi papu, sun 12 neng wepra deyam sisi dinino, sun kankan ita maida tenpuŋe bo isok mi kurure.” Pepu, Yesus di aupu pepkua da, Simon Iskariot er mi Judas tep tenepu di aupu pepu. Judas Iskariot da, Yesus dom barami neŋ 12 neŋ kankan di kura mudinin. Amenda taru da Yesus popteŋia tenen nimikai upup perben kamua tep Yesus di aupu pepu.